Hayır olsun. Saygılı siiredicilär, selämneerim sizi dünneyin en gözäl, eski, tarih hem romantikalı erindän, İstanbuldan. Büün annadacez sizä taa bir meraklı yaratma yolu için. Sade bu yol, bakınca başkalarına, taa uzun hem çoktan başladı. Bizim programamızın kurallarına görä, sade belli bir zamanın içindä lääzım olacek etiştirelim açıklamaa onun en önemli kıpımnarını. Dmitriy Savastini, onun resim çalışmalarını Gagauziyada bilerlär büüklär dä, küçüklär dä. Hem diil sade bizim bölgemizdä. Çünkü taa sovet zamannarında aşırıda geçän resim sergilerinä en çok katılan Savastindi. Moskvadan Taşkendä kadar hem Franţiya, Siriya, Avstraliya, İran, Tunus, Şri-Lanka hem başka devletlär dä tanıştılar onun görüntülerinnän, gagauz folklorunnan. Büün Dmitriy Savastin işleer hem yaşêêr Türkiyada. Taa kolay olsun deyni, kendi adını çevirdi gagauzçaya. Büün ona burada deerlär Mete Savaşan. Ama önemli o, ani bizä deyni, bizim için hem gagauz halkı için yıllarını yaşêêr, yaradêr. Seni herkezi biler, hem sever, hem metheder. Ama kim dä dostlaşêr, hep buluşmayı bekleer. İncä lirikalı, serbestli, herzaman da biraz nostaljik, sıcak, modern görüntülär durgunan bakışlarda derin iz braktırêrlar. Büün bu resimneri çoyu uzaktan tanıyêr. Dmitriy Savastinin eli, stili başkalaşêr. Valkaneş tarafı baaşlamış ona yalpak, incä duyguları, topraa da büütmüş gagauz halkına talantlı insanı. 1946-da aylesinnän geçmişlär yaşamaa Azerbaycana. Çünkü Bucak o zaman zor aaçlık yıllarını yaşardı. Bakuda bizim kahramanımızın becerekliini tez annamışlar. Alıp ilerisini, sölemişlär, ani bu çocuktan ii bir resimci olacek. Çok vakıt geçmedi, yabancı insannarın lafları aslıya benzemää başladılar. Büün dä aklısında o eski halk türküleri, angılarınnan anası küçükkän uyudarmış. Kär onnar da oldular ilk gerçek kaynaklar, angıları başladılar folklor düşünmelerini oluşturmaa. Dönüncä Moldovaya, Dmitriy Savastin üürener Kişinövdaki İlya Repinin adına resim uçilişçesindä. Ondan sora da Lvov poligraf institutunda. Taa studentlik vakıtlarından resimneri ayırılardılar derin halk motivlerinnän. Kendisi açık ürekli, dolu energiyaylan, hiçbir zaman zorluk karşısında durgunmayan, ellerini kolvermeyän bir insan. O gülär üzü, şen lafetmesi, meraklı annatması çektirer yanına herkezini. 1983-üncü yılda Dmitriy Savastin Komratta uşak resim şkolasını açtı hem onun başı oldu. Büün ama bu işi götürer oolu. Sergey bobasının çeketmelerini, yaptıklarını becerekli hem hodulluklan ilerletmää çalışêr. Buradakı problemnär pek yavaş çözüler. Ama Sergey Dmitriyeviç biler, ani evlatlar, kim isteer verilmää resimcilää, lääzım kabletsinnär ii bilgileri. Kär ölä, nicä o kendisi. Sergey hiç saklanmêêr hem sakınmayarak söleer, ani büün dä hep taa bobasından bişeylär üürener, incelikleri açıklêêr. Dmitriy İvanoviçin resimlerini sık göreriz kiyat sayfalarında. Çünkü yakışıklı donadêrlar gagauz yazıcıların peet, annatma toplumnarını. Eskidän küülerdä gezärkän halk arasında gagauzların tiplerini seçärdi. Sora onnarı dastannardan, legendalardan, masallardan kahramannarı çizärkän model olarak kullanacek. Aslıdan ama kuvet, inanç izmet etmää halka, canından verilmää kulturaya, folklora hem umut etmää açık gelecää Savastina baaşladı Dmitriy Karaçoban. Onnarı buluşturdu hem dostlaştırdı incä zanaat. Kär bu iki insan da, peetçi Karaçoban hem resimci Savastin, oldular gagauz kulturanın enili, modern kurucuları. Karaçobanı bän o zaman bilmäzdim. Ama açan bän girdim liţeyä Kişineva, училище имени Репина. Bän orada işittim İvan İvanıç Meşeruk, bana onun için dediydi: var sizdä bir şair, çok ii, ama diil Puşkin. Bän deerim, çok ii, ani o diil Puşkin. Zerä Puşkin olaydı, olaceydı ikinci Puşkin. A osa bir sade bir Karaçoban, başka yok. O da deer bana: ne, nasıl sän, deer, konuşêrsın köylü, ama konuşêrsın çok ii. Bän dä şaştım sana. Bak, deer, nasıl konuşêr, deer. Ölä ani. Onda kaldım da bir-iki gecä. Çok iiydi bir insan. Bana dedi: eer sän kabledersän iki sınavda, o zaman gelecäm bana. Eer hepsi gidersä ii, beni gelmä bana. Kendinä güven. Dedim, tamam. Ölä dä verdim sınavı, girdim hepsi, dört, beş kablettim, girdim. Sora bän hatırladım, ani o Karaçoban için dedi bir şeylär bana. Hem dä her zaman çok sık-sık giderdim garaya, vokzala, insannar arasına, orada resimnär yapardım. Ani üüreneyim insan gibi yapmaa. Alırdım bir alboncuk, orada çizärdim. Bän o zaman razgeldim Karaçobana. Karaçoban otururdu. Ama bän bilmäzdim, ani o Karaçoban. Oturêr bir adam. Bakêrım, dizlerindä şiirlär. Okuyêr, yazêr nesä. Bän dä dedim: Allah Allah, kim bu lääzım olsun, ya? Eer bu inteligent olaydı, bir başka bir kostüm giyineceydi. Ama bu deyim görünüy, bak, pantolonnarı var, bacaanda da çarık. Burada da şläpa, burada da kravat. Keptar giymişti, sıcak olsun. Suuk zamanıydı o zaman, noyabr. Üstünä dä bir mont. Keptar görünürdü. Bän dä bakêrım, deerim, a, o acaba diil mi o, ani Meşeruk İvan İvanıç dediydi bana, ani Karaçoban, zerä küüdä yaşêêrmış, Beşalmada. Bän deerim, galiba o, benzeer onun laflarına, annattı ani. Da bän dä onu çizmää başladım. Çok merak ettim. Çizeyim onu, Karaçoban da gördü, ani bän onu çizeyim dä durêr uslu. Ani çizeyim gözäl. Annadı beni. Deerim, allelä, o, deerim, o biler bu işleri. Sora kalktı, geldi bana. Ya bakayım. Dedim, bak. Ama rusça lafetti. Bän deerim, nasıl? Sän, deerim, kimsin sän, deerim. Karaçoban diil misin? O deer, evet, bän Karaçoban, Dmitriy Karaçoban. Bana, deerim, Meşeruk İvan İvanıç sizin için dedi. Bän seni işittim çoktan, ama bilmäzdim. O zaman biz tanıştık. 1965-tä Dmitriy İvanoviç geçer yaşamaa Komrada. Bulunarak merkezdä, göreräk, ani halk özellikleri açılmak erinä basılêr, unudulêr, kızışêr doorutmaa bu yannış olayları. Girer işä Komrattakı muzeyä, angısı o zaman erleşikti klisenin yapısında. Dmitriy İvanoviçin çalışma eri olêr çannara yakın, yukarkı katta. İşleyeräk klisenin üüsekliindä, o zamankı muzeydä Dmitriy Savastinin yaratmalarında artık temelleşer folklor görüntüleri, yaşamak olayları, avtorun kendi bakışları hem düşünmeleri. Sevgili personajlar da olêrlar çiftçilär, legendalardan kahramannar. Karışıklık, perestroyka zamannarında Savastin başka gagauz patriotlarınnan savaşêrlar uyandırmaa halkı, üüseltmää gagauzluun ruhunu. Bu sebeplän kurêrlar klubu "Gagauz halkı". Biz dedik, ani biz isteeriz açmaa bir klub, ani gagauz tarihi üürenmää, folkloru üürenmää, ani üürenmedik, insan bilmeer bir şey. Da yavaş-yavaş bunu isteeriz üürenmää. Dedilär, hadi açın, açtık. Başladı martta, sansın başladı birinci toplum. Toplandık kültür evindä. Az insan geldi. Bir 15 insan bekim. toplandı orada gençlär. Kiminä yoktu ne yapsın. Sora taa çok oldular, 30, 40 kişi. Görürsün, ani raykom partiyada çok çalışêr, ani gitmeyelim orayı. Bizim aramıza girdi Bejan İvan Alekseeviç, gagauz halkıya gelirdi her zaman. Sora instruktorlar girdilär. Ondan geldilär nasıl üürenmää, ne biz yapêrız. Ani bizi tutmaa, ani biz dooru çalışêrız mı, dooru diil mi? Onnar, ama bişey diil, yavaş-yavaş biz düşündük o zaman Bulgardan, deyim, ne yapalım da insan gelsin. Gagauz halkı sora biz taa, bän bir senä gagauz halkınnan çalıştım. Kablettik orayı birkaç yurist. Çok insannar geldilär. Sora bir senä sora bän çok yoruldum. Uyumazdım, resim yapamazdım, bişey yapamazdım. Yani geç saat 12-dä, 1-dä evä giderdim. Da bän dä Bulgar Stepana dedim, давай, gel dä sän давай şindi olacan gagauz halkının müdürü. Zerä bän sana sade yardım edecäm. Olacam senin yardımcın. Ama bilä dä kendim onu gönderemeyim. Olamêêr. Tamam dedilär. Sora Bulgar Stepan aldı, bän dä oldum onun yardımcısı. Da başladık hazırlanmaa kurultaya, birinci kurultaya. Bölä işlär oldu. Dmitriy Savastina pek yakın insan dünnesi, küü yaşaması, olayları. Buradan belli olêr resimnerdä gösterilän gagauzların simaları, düşünmekleri, zanaatları. Ama içindä taa çok eni görüntülär duyêrlar. Sanêr, ani hepsini biyaz bezä boyalarlan akıtmaa etiştirämeyecek. 90-ıncı yıllarda Dmitriy Savastinin millet duyguları kaynamaa başladı. Gagauzlara baamsızlık, avtonomiya kazanmak için birincilerin sıralarında durardı. Önemli annaşmalarda söz tutardı. Biz o zaman kurduk otonom bölgesi. Vardı duşmannarımız, istämäzdilär. Bunu lääzım Moldovaya sormaa. Var mı nicä kuralım, onu bunu deyim. Biz şindiyädän sormadık, şindi soracez. Deyim, olur mu ölä? Sora oldu ölä, ani Bulgar, Maruneviç Mariya Vasilyevna görüştülär Karakaştan, Odestä, yurist, doktor. Biz dä gagauz halkıda toplantı yaptık, konuşurduk. Bir dä geldilär üçü. Geldilär. Bulgar, deyim, neredän siz gelmişsiniz? Geldilär, deerlär ki, Karakaş başladı sölemää, Maruneviç dä onu tuttu. Ani провозгласить etmää olmayacek bu kerä. Eer провозгласить edersä, biz bir provokaţion olacek. Ölä bilä. Bän deyim, kim söleer bunnarı? Karakaş, deer, вот te Karakaş, o доктор юридических наук. Doktor. Bän deyim, o zaman ne olêr burada, Mariya Vasilyevna? Biz uuraştık kaç yıllar, geldik şindi kurmaa otonom bölgesini, gittik Odesaya, aldık Karakaşı, sorduk. Diildi lääzım mı taa 2-3 yıl geeri gitmää, sormaa Karakaşa, ne yapmaa da yapalım. Neçin? Karakaş biler da biz bilmeeriz. Deyim, olmaz ölä, deyim. Bak, ne akıllı adam. Geldi Odestan, bizi üüredi, şindi ne yapalım? Deyim, siz burada, deyim, yannış. Bulgar, sän dä, deyim, yannış. В общем, başladılar kavga. Onnar kızdılar bana, ani ölä lafettim, çıktılar. Sora ertesi gün genä görüştük, genä ölä lafederdik. Bän dä Karakaşa dedim, bak, deyim, eer siz ölä yapêrsanız, ani biz kurmayalım otonom bölgesini, karar vermeyelim, ani çıkêrız Moldovadan, o zaman bakın, bän sizä karşı çıkacam. Tam orada kurultayda bän sizä karşı konuşacam. Bän duracam sizin yanınızda. Eer konuşursanız ölä, hemen sizä kestirecäm lafınızı. O girdi lafetmää. Hem bilä dä bakêr bana. Konuştu. Ama söledi, ani lääzım утвердить тренер. Gagauz Respublikasını bildirdiktän sora eni bir dönem başladı. Sansın herkezi kendilerinä deyni yaşamaa çeketti. Bu vakıt Dmitriy Savastin Bakannık komitedinä nicä kultura bölümün öndercisi seçiler. Buydu zor hem önemli adımnar, çünkü herşeyi lääzımdı enidän çeketmää hem sıraya dooru koymaa. Oldu kultura bakanı, назначение oldu. Başladım çalışmaa. Program için çok düşündük. İlk program bizim bakanımızda vardı. İlk program 5 yılına yaptıydık. Beendilär, kabul ettilär. Stepan Mihayloviç da, hepsi kabul ettilär. Çok gözäldi. Ama sora başladı başka işlär. Yannış işlär gittilär. Bän dä karşı gittim. Meselä, yaptılar bir gagauzlar için bir film. Ani sallanırdı, hiç görämeyiz, ani doorusu yoktu orada. Hepsini, ani bän yazdıydım, ani nasıl yapmaa. O, gösterdiydim. Onnar yapmadılar bir şey. Sadece gagauzlar forada oynêêrlar. Duumuş bir çocuk, Baruneviç bakêr, prezident bakêr, sora prezident konuşêr, Baruneviç konuşêr, bitti. Bir şey yoktu orada. Bän dä dedim, bu film çok kötü dedim. Hem dä ekran sallanêr, gözäl diil, amatör, ani bir film. Ona görä bän karşı gittim buna. Oldu kavga. Kultura bakannıında işlär, biraz da öncä politika Savastini 3 yıla resimnerdän ayırdılar. Ama sora genä aktiv girişer sanaata. Bucaan topraanda, Oglanın balladası, Mari kız, Oglan, Bucaan çobannarı, Gagauz kızları. Hepsi tabloların adları baalı ana tarafınnan. Becerekli açıklayarak folklor süjetlerini, kırnak kullanarak türlü etnografiya elementlerini, Savastin paralel olarak biyaz-kara hem renkli resimneri dä çizer. Kahramannarın üzlerini, bakışlarını duruk hem yakın plannardan gösterer, cannandırêr. 1995-tä Dmitriy Savastinin olêr kolaylıı gitmää Türkiyeyä. Burada ilk zamannarda hazırladı resimnerini gösterilerä deyni. Sabancı kultur merkezindä işledi. Sora sergilerinä insannar sayısız gelmää başladılar. Çok kerä elçiliklerdän, bakannıklardan da musaafirlär vardı. İstanbul ama, nicä tanıştı gagauz ressamınnan, tez ona alıştı, büünä kadar da geeri kolvermedi. Bu taraftan çok teşekkür edeyim Ender Arat, büyükelçi Türkiyenin Moldovada. Kendisi dedi bana: "Mete, istersen sen çalışma litograf, taş baskısı yapma. Bän seni dä 2-3 ayına da İstanbula erleştirecäm." Tamam, sevindim çok. Ona görä bän geldim burada Akbankada, Sabancı merkezindä, kültür merkezindä çalıştım litograf. Yaptım. Ama 2 ay konuştuk, ama o geçti bir 4-5 senä. 4-5 ay. Ölä ani. 4-5 ay bän orada çalıştım. Çok işlär yaptım. Gözäl. Şindi Akbankada da var Sabancının koleksiyonunda mı ne, benim resimlerim. Çok gözäl işlär yaptım, hem dä çok raat çalışırdım, ani. Temiz, gözäl, kiyatlar var, hepsi var. Çalış, sansın başka bir şey diil lääzım. O kadar beendim bu işleri. Sora bän istedim gitmää Türkiyedän evä, memleketä. Ama beni götürdülär karikatür müzeyä. Karikatür ve mizah müzesi. Unkapanında üüretmennik. Bän girdim orada. Kim, gazetedä ilannar çıktılar. Çocuklar, kim gelirsä gelecek, hepsini, kim meraklı sanatta, onnara üüredecäm. Hem dä orada yapacam ofort. Orada vardı ofort yapma. Çinkoda, metalda. Ofort ölä bir tehnik var, ani demirdä yapêrsın. Gravür. Demirdä. Hem onnarı başladım yapmaa orada. Az yaptım, zerä bän taa çok desen yapêrdım. Te şindi orada çalışêrım. İstanbulda karikatur mizah muzeyi çok gözäl, estetik hem tarih bir er. Burada sade dışında gezärkän mayıllıklan bakêrız, ama içindä talantların yaratmaları kaynêêr. Savastin burada da, nicä her erdä, en sevgili, becerekli hem cana yakın üüredici sayılêr. O yanında bulununca ya da sade bakınca, gençlerin dä resimneri sansın taa kolay, uygun çıkarmış. Burada Savastin verer bilgileri resim uurunda. Ne türlü onu çizmää, nicä kompoziţiyaları hazırlamaa hem nasıl boyaları uydurmaa. Kaç kişi Dmitriy Savastini biler? Kimlär hem ne kadar resimnerini beenerlär, metederlär, hepsini bilämeyecez. Üürencilerini, yaratmalarını sevenneri sıralamayacez. Artık dünnä dä sansın açıldı. Savastin onu bütün zorlarınnan, kolaylarınnan susak kabına erleştiräbildi. Hem detal olarak, hem bir taraftan da romantikala gösterdi. Resimnär hepsi diişikli, ama may herbirindä göreriz susak, topraan simvolu gibi. Dünneyin temelini, gözelliini, ilerlemesini dä gösterer kızların simalarında. Dagestan halk ressamı Hızır Tepeev ilkin Savastinin tablolarını tanımış, resimnerini incelemiş. Sora bir sergidä kendisinnän dä tanışmış. İkisi dä aşırıdan Türkiyeyä geldilär. Birisi Gagauziyadan, öbürü Kabartino-Balkariyadan. Sade Savastin İstanbulda, Hızır Ankarada işleerlär. Sergilär hem özel dostluk vizitleri ama elbetki getirerlär resimnerin derin filosofiya açıklamalarını. Ressam Savastin ile tanıştığım ve insan Savastin ile tanıştığım arası çok uzun bir süre. Yani, diyelim, 15-20 sene alır. Ve resimleri bana ilginç gelmişti o zaman. Nasıl, yani, bu içindeki çocuk ve içindeki şair, içindeki ihtiyar, yani nasıl kendi kültüründen gelen duyguları aktarabiliyor. Ve ne kadar görkemli kompozisyonlar yaratıyordu. Savastin'in tablolarında A'dan Z'ye kadar Gagauzya sızıyor. Bu tarafıyla Savastin Gagauzya için son derece önemli bir isim. Yani, daha bir Savastin olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü dünya değişti. O dönem olabilirdi ve o da o dönem yetişebildi. Ve Savastin bu bakımdan Gagauzya'ya eşittir benim için. Dediğim gibi, Gagauziya ve gagauzlar benim için Savastinin tablolarında nasıl görünüyorlarsa, batırı batır, güzeli güzel. Ha. Ben böyle algılayacağım. Yani, eğer Gagauziyaya gidersen, belki hiçbir şeyini görmem. Ama Savastinin tablolarında yaşadıkları, yani doğduktan bu yana, yani damla damla toplayıp resime dökmek, o ressam için çok büyük bir başarı. Yani bu tip, ben Savastin olmak isterdim aslında. Bizim var çok büük ressamımız, Savastin Dmitriy İvanıç. Bän bölä sölemää isteerim. Ani onun o resimneri olmasaydı, benim bu derin ruh baalantım dedelerinnän belki dä zorlanırdı. Nedän? Çünkü onun resimneri çok gözäl açıklamalar benim içimdä yarattı. Çok önemli. Şubaç otun altında nari kız, gül-gül üzümcük. Şubaç otun altında nari kız, gül-gül üzümcük. Üzümü toplayım, nari kız, sana mı bakayım? Üzümü toplayım, nari kız, sana mı bakayım? Gagauz halkından profesionalca resimneri çizmää, folklordan, yaşamadan kıpımnarı açıklamaa başlayan ilk kişi Dmitriy Savastin oldu. Etişincä gözäl, renkli boyalı yaratmalara, çeketti gravüralardan, litografiyalardan, afortlardan. Baştan birkaç yıl sade eskizleri çizärdi. Düşünärdi, ne türlü kompoziţiyaları yapsın. Öbür taraftan da kuvet, becereklik hep toplanardı. Şindi kullanêr karışık tehnikaları: kalem, guaş, akrilik, yaalı boya. Çizer sürrealizm, romantizm hem sade romantizm stillerindä. Düşüncelerini tabloya geçirmää en uygun vakıdı sabaa. Ozaman hepsi isteyän renklär, deer, taa dolu, şıralı çıkêrlar. Yıllar geçer, ama tabloların tematikalarını Savastin diiştirmeer. Hep o güneşli gagauz küülerindä, kahırlı mı, şen mi, gagauzları annadêr. Dmitriy İvanoviç çok yıl resimcilää verdi. Bitkisiz hep taa yaradacêktı. Ama yakınnarda düşüner dönmää memleketinä, Gagauziyaya. Bän dä geldim Türkiyeyä. İstanbulda yaşadım birkaç sene. Geldi zaman, şindi düşünerim, sık-sık düşünerim, ani döneyim geeri dä gideyim halkım içindä, kendi halkımın arasında yaşamaa, dostlarlan görüşmää ve taa çok yardımı olacek benim halkıma, zerä bän genä enidän görecäm onu, görecäm yaşamayı ve benim tablolarımda olacek taa çok gagauzların ruhu, karakterleri, yaşamı. Onun için yakında, bekim güzün, olacam evdä. Bän annadım, ani içimdä bir şeysä diişi, lääzım gideyim memleketimä. Mutlaka gideyim, görüşeyim. Da genä bir türlü nasılsa heyecannanayım, ani ii gelsin bana, ani kalkınayım da görünsün, ani benim yaratmamda da olacek çok diişik işlär. Zerä en ii, en gözäl tablomu taa yapmadım. Onnar durêrlar eskizlerdä. Onnarı bän yapacam, açan genä olacam halkım arasında. Bu günä kadar Dmitriy Savastin katıldı 50-yä yakın halklararası resim sergilerinä. Sade Türkiyedä kendi personal 20 gösterisini hazırladı. Üüsek profesionalizm için annadêrlar sayısız kazanan diplomnar, gelän şükürlük kiyatlar, baaşışlar. Savastin için az annatmaa yok nasıl. İstärseniz kısadan üürenmää yaşaması, zanaatı için, ozaman ancak te bu kiyadın, Dmitriy Savastin, Mete Savaşan sayfalarından annayarsınız. Burada gösterili yaratmalar herbir dizidän: pastel, gravür, renkli kalem resimnär hem adanmış avtoportretlär. Ama taa derindän annamaa deyni Savastini yaratmalarını lääzım saatlarlan, günnärlän zamanı barabar geçirmää hem onu seslemää, annamaa, duymaa. Dünnedä okunan jurnallarda, gazetalarda Savastin için yazıları buldum. Hepsi yaratmaları, sergileri için. Kendi özel yaşamasını annadan bir erdä bişey yok. Bän dä neçinsä sormaa vazgeçtim. Bekim bölä taa islää olacek, çünkü hepsimiz alıştık ona sade kendisinä, resimlerinä, derin, cana yakın bakışına hem, elbetki, şakalarına. Dmitriy Savastinin büük istemesi var: yavaş-yavaş başlamaa yazmaa bir kiyat, angısında annadılacek bir resam için. Var nicä sade umut etmää, ani o resamın üzündän açıklanacek Savastinin bilmedän tarafları, dünneyä özel bakışları. Kim biler, ne türlü fikirlär geçer bizim sevgili vatandaşımızın kafasında, gezeräk yalnız o dar İstanbul sokaklarında. Büünä bu kadar, saygılı siiredicilär. Görüşmää deyni Dmitriy Savastinnän bizim dä oldu kolayımız gelmää İstanbula, tanışmaa onun en gözäl hem meraklı erlerinnän. Ama sanêrım, ani taa bir buluşmamız Dmitriy Savastinnän olacek artık evdä, Gagauziyada. Çünkü ona var taa çok nelär annatmaa bizä hem bizim evlatlarımıza. Gagauzlara deyni ama Dmitriy Savastin olacek hep bitkisiz saygılı, sevgili hem unikal resam, annadan evelli hem gelecää. Sizä ama şükür ederim, ani bulêrsınız vakıt olmaa bizimnän birliktä. Hem deerim, kalın saalıcaklan.